Ya, dirantang umi kalau kalian bosen masak ayam yang gitu-gitu aja cobain deh menu yang satu ini ini menu yang simple dan praktis tapi rasanya juara yuk langsung aja ke cara pembuatannya ini dia bahan-bahannya Pertama, siapkan daging ayam kalian, lalu tuangkan setengah bungkus bumbu racik ayam goreng. Ini bumbu racik aku kemasukan air, jadi teksturnya kayak gini. Lalu tuangkan 3 sendok makan tepung maizena dan tambahkan 2 sendok makan air. Terus ini kita aduk dan kita pijat ayamnya. Hingga semua bumbunya meresap ke seluruh permukaan ayam Nah kalau sudah ini kita marinasi selama 30 menit Lanjut aku bakal potong cabenya ukuran agak tebal Kalau kalian mau pedas kalian bisa ganti pakai cabai setan ya Atau pakai cabai rawit di sini aku pakai satu batang daun bawang. Di sini daun bawangnya aku potong tipis. Lalu di sini ada tiga bawang putih. Aku bakal geprek dulu. Lalu aku cincang. Selanjutnya, siapkan panci dan tuangkan minyak secukupnya untuk menggoreng ayam yang sudah kita ungkep tadi. Ini ayamnya makin lama diungkep makin enak ya. Jadi kalau bisa selama mungkin kalian ungkep. Jika minyak sudah panas, langsung saja kita goreng ayamnya. Ini kita goreng ayamnya di api sedang ke besar goreng hingga kedua sisinya kecoklatan dan ayamnya benar-benar matang. Jangan lupa dibolak-balik ya. Nah, di sini ayamnya udah kelihatan matang. Ini langsung aja aku angkat. Next, siapkan pan dan tuangkan minyak sedikit aja. Jika minyak sudah panas, lanjut kita tumis bawang merah. Ini sengaja nggak dipotong ya, karena aku pakai bawang merah yang ukurannya kecil-kecil. Terus ini kita tumis hingga bawang merahnya layu atau berubah warna lebih pudar. Maaf di sini ah, kayaknya minyaknya kebanyakan, jadi aku kurangin lagi karena kita mau masak sausnya ya untuk ayam tadi. Takutnya kebanyakan minyak jadi enek gitu. Lanjut masukkan bawang putih cincang, cabai merah, dan juga daun bawang. Lalu ini kita tumis hingga layu. Nah jika sudah layu, tuangkan 8 sendok makan air. Masukkan juga 1 sendok makan saus tiram, 1 sendok teh gula pasir, dan 1 setengah sendok teh kaldu jamur. Terus ini kita masak hingga airnya menyusut atau kuahnya mengental. Karena airnya cuma sedikit, jadi ini bakal cepat banget ngentalnya. Ini sausnya udah cukup kental dan bisa langsung kita matikan kompornya step terakhir siapkan piring dan tuangkan ayam yang sudah kita goreng tadi lalu kita tuang sambal bawang ke atas ayam milih maaf ya guys agak belepotan dan ini dia hasilnya kalau kalian lagi males masak ayam yang gitu-gitu aja kalian bisa coba menu yang satu ini ini masaknya nggak ribet dan dijamin kalian bakal ketagihan. Sampai di sini dulu ya. Terima kasih udah subscribe dan nonton video aku. Semoga apa yang aku share bermanfaat buat kalian. Selamat mencoba.